Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Ou koné ke ou yèm bien dansé, ou yèm amizé, partou ousa néna la fèt, ou lé dan ta, ou fé mont souvan la tansion avèk lalkol dan out tèt. Fé lèv pa tro out jup, bann gazot devine bébé, devine bébé. Lola, poukoué ou lé konmsa ? Sa bann gars la antrèn matin. Bah, bonsoir, ça va bien ? Bonsoir à tous et bienvenue dans cette nouvelle émission. Voilà. Ouais. Sa, sa, voilà. Alors, bah, ce soir, nou néna Popol é son madam ki fé anou le plézir d'èt avèk nou ce soir. É banna sa konkokt anou in bon ti kari. Mé bon, na di banna, voilà, sa fé, na di banna. Ah, nou va lès azot di anou. Popol, moin, alor, tout à fait. Popol, èske mi doi dir, ah, oubien ou madam avan ? Eh, honneur aux dames. Honneur aux dames, ah, alor, oui, parske sinon, Popol va machin ankor talèr, alor. Koman sa va ? Sa va, bonsoir. Madam Popol, banna i apèl aou Madam Popol mèm, hein ? Oui. Dan le shomin, koman i apèl aou ? Parèy, Madam Popol. Mé mi yèm pa tro, moin, ouais. Hein, ou préfèr koman ? Ah, ben, ékri amoin par mon nom, Anna. Ah bon, alor. Ben oui. Dakor, Anna, alor. Ben oui. Lé bon. La, lé bien. Hein ? Madam Popol Anna. Non, pa Madam Popol Anna. Hein. Ékri amoin Madam Anna, si ou vé. Lé bon, alor. Eh, Popol i fé soufr aou touzour ? Non, li gingn pa li. Li gingn pa li ? Non, papa ma fé tir ali sa. Ou la fé tir ali, ah, la tiré. Ah, la tiré. La tiré ? Ma di ali, si li tir pa, mi kit ali. Ah bon, é li la tiré ? Li la tiré, la di aou, li yèm son madam. Ah, bon, koi, konm la fanm i komann lo zom mèm, hein ? Ah, ma di aou, fanm i komann lo zom, ma di aou. Fanm i komann pa lo zom, mé... Non, fanm i komann lo zom, ma di aou. Fanm i komann lo zom. Oui. Hein ? É donk, kisa sa prépar la kuizine aswar la ? Ben, Popol. Ah, Popol, alor, ben, ma alé oir Popol in ti kou, alor, hein ? Alor, Popol, hein ? Alor, bonsoir tout mon fami, koman i lé ? Ah, Michel Tapi. Ok, fanm la, la obliz amoin tiré. La obliz aou tiré. La obliz, mé konm mi yèm ali. Ah, fé plézir ali. La tir, ba, Michel par amour. Mé li la pa di konbien kout poin isi la gagné ? Ah, ma fé mizèr isi, moin. La di fo soufrir pou èt bo, mé moin, i soufr pa, non. Banna i shant la violans, fèt o fanm é tousa, nou, i fé dé défilé, nou koné pa sa. Dé marsh blansh, tousa. Nou koné pa sa la, nou. Ah, nou lé vié, nou. Ben, sa, zot té déza an blan. Alor, ba oui, sa fé ankor in marsh blansh. Hein ? Ah, moin, mi di aou avan. Mi fé mon dézir avan lané va fini, ma grin son dan, mi di aou. Non, li gingn pa grin mon dan, li. Na dé zané, dé zané, li di, li la zamé griné, fini, grin pi. Ah oui, grin lé sienn. Ah, moin i grin lé sienn la. Ah, moin i mont ali ki sa fanm dan la kaz la. Ah, alé, donk. La, mi pran la pèn, mi vien dan in télé. Tout sa kozman la, mi gingn. Mi oi, mi oi. Ah, la, la, moun ma la amenn èk moin. Mi di, va défann amoin. Atann, sa va èk Julie, moin, avan, hein, Julie, eh, la vash, sé koi ? Exactement. Là, c'est l'exemple même. Non, la lé pli for ke la vash, la, sé la moto. Ah, la, sé toro, la, sé, oh là là. Ah, mé li yèm son madam. Ouais, ah oui. Li yèm son madam. Alor, kosa ou la amenn èk ou la, hein ? Ah ben la, sinon, ma komans par isi. Hein. Ma la amenn mon garson. Hein, ou garson, ou lé garson blan, sa, moin. Gard in ti kou la, gard la koulèr la. Mé, oh. I shanj in ti pé, mé... La, sé koté momon. Voilà. La, sé koté momon. Ah, sé koté momon. La, sé koté momon. Apré, mi kroi ke tout le moun i koné Eric. Ben, Eric, oui. Mé Eric, sé pa le garson, hein. Ah non, pa son garson. Non, non, bonsoir tout le monde. La, li fé konm mon kouzin. Mèm si èl sort a koté le momon, ah, nou, fami mèm, nou, fami mèm. Mon kouzin. Apré, néna son bofrèr dèrièr. Oui. É Anthony. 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 Apré, nou néna kisa ? Nadège, la femme, Nadège. La belle-fille de Popol. La belle-fille de Popol. Oui, mé si o ka le momon lé laba, le vré mon garson. O ka osi. Eh, la marsh la fami. Non, mé aswar, tu auras des ennuis ce soir, ou la, hein ? Ah. Ou koné Popol dopi konbien d'tan ? Alor, hein ? Ah. Alor la. Mé ou koné pa bien si ou di sa la pa mon bèl-fi. An kashèt, ou la fé sa an misouk ou koi ? Mon papa té la, té di aou kisa té lé. Papa, mi koné kisa té. Mé amoin, mi suiv ali. Ou la suiv ali ? Mé mi fé in ti pé konmsa, konmsa. Mé lé pa. Sa va, ékout François, François, ou koné lèksprésyon margoz amèr, suiv la rasine. Suiv la rasine, bin, i paré, oui. Lé parèy. Bin, on diré, mé la, nou, dan nout fami, dan nout bann fami la, lé sérié vréman, zistoir koulèr, hein. Ah. Moin, mon in frèr lé noir, zis apré moin, ouais. Ouais, ouais, ouais. É in ot lé rou. Ah bon ? Ouais, anfin, noir, nou té apèl ali Tikaf. La, mé sé in livré miltikolor. Voilà, tout à fait. Sé in livré miltikolor. Livré miltikolor, ouais. Non, mé ou la demandé si mi néna livré de fami, demann François si néna inn. Ouais. Sé marké pa vré isi, hein. É ou la kontinié a prézant anou dé pèrsone, ou la arèt avèk Nadège, hein. Apré, bin, néna Florence. Madame Eric. Florence. Madame Eric. Madame Eric. Oui. Eh, i fo pa apèl Florence, i fo apèl Madame Eric, hein. Madame Eric. Eric, sé sa ? Bin, Madame Eric. Madame Eric, hein. Madame Eric, hein. Madame Eric. Konm dan tan lontan, hein. Oui, dan tan lontan. Bin. Apré, zot i koné mon afèr la. Hein ? Kèl zafèr ? Mé mon vié fanm. Eh, pa vié fanm, moin. Anna. Anna. Sa mon vié fanm. Sa mon vié fanm la kaz. Ah, la kaz. Sa rienk pou dan la kaz. Parske dan somin, néna in ot ? Bin. Dé, troi, koz inn. Ah, mé bien sir. Mé kosa i vé dir sa, Popol ? Ah, lé oblizé de dir dé, troi la, sinon la di, bin, akoz la pa di mon non ? Non, lé vré, lé vré, lé vré. Fo dir dé, troi, konmsa, tout le moun i konpran. Voilà, ouais. Apré, nou koz in ti pé an anglé. Anna, ou koz an anglé ? Ah, bin oui. Koi ? Big pa, big potato. Big potato. Ou la vi koman i apèl aou, Marie ? Big potato. Alor, le bon Big F, Big F, oui, de retour. De retour alors, hein ? Ouais, nouvel épisode. Nouvel épisode ? Ouais. Bon, é banna i apèl aou toujour gro patat dan le somin ? Sé pa posib. Banna i di sa, lé vré ? Oui, partou, é koman ou apèl ? Mi di Marie, non, di vréman, vré ti prénon, koman ou apèl ? Mé la ou ariv, ou gingn pi di rien, oblizé rir. Li la di, ou lé star koméla. Sa ou tonton mèt aou le non la, hein ? Oui, té. I va alé. Eh, ou tien gro patat èk sa, ninport koi. Ou oi sa la ? Koman sa lé zoli la ? Ah oui. Koman i di an anglé ? Big potatoes. Ou oi koman ou ravaz, ou ? Bon, bon, é se soir, ou kuizine in ti pé avèk nou ? Bin, konm dabitid, koi. Konm dabitid, ouais. Ou donn in ti pé la min. Voilà. Mé bon, é akoz a shak foi ou vien isi, ou néna in poin noir su figir ? Ma di sa pou fé lintérésan. Ah, dakor. Konm dabitid. Ou pa lé tousèl avèk Solange ? Avèk ma fifi, Rosita. Ah, Rosita. Eh bin, lavé in shanson la, ti Rosita. Ouais. Hein, in ti morso, hein. Bin, na pa rienk in nèt, hein. Hein, hein. Apré, Coco, shové la gard in ti pé, anfin, la déranz in ti pé. Dernié foi, shové té pli tiré, pli lis ke sa. Mé sa, sé konm mové zèrb, tanzantan, i fo koupé. Ah, voilà. Voilà, pou ropousé. Voilà, bon, alor, si mavé 2 éro la, mé té kroi mé té done aou 4 éro. Mé lo mové zèrb, si moin la tiré. Mé pèrsone la pa konpri. Ah, oula. Ah, mésyé, té lo mové zèrb. Mèrsi. Di madam la mèt lé zèrb dedan. Ma mèt lé zèrb, bon, ma la bril ali. Bon, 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 nou plézant, nou plézant dopi talèr, Julie, mé nou koné pa ankor kosa nou sa manzé, hein. Té, bin, mi di, soi-dizan, nou la di Popol sa prézanté, mé i san ke sé moin i sa prézanté. Ah bin. Alé, bin. Popol, on va le faire ensemble. Alors, alé. Zot i voi, momon, néna du poulet ici. Ki di poulé ? Di masalé. Di kok masalé. É sa, sé masalé sorti de Thaïlande, sa, non ? On diré bien ke kati fransé. Bin, sa, é kisa i fabrik sa laba ? Ok, bin, di pa tro. Eh, mésyé Coindin mèm la fabrik sa. Bin voilà, mésyé, mon kouzin. Oui. Ok. Eh, mésyé Georges Coindin. Mésyé Georges Coindin. Bin voilà, lot masalé. Giovanni é le bopèr de Elvina. Ah, Elvina, Elvina, coucou d'ailleurs. Bin voilà, se soir, nou sa manzé masalé Coindin. É si la poin sa dedan ? Ah bin, tamarin. Oui, plito. Si la poin sa dedan, mi konpran pa. Ah bon, parske néna bonpé d'moun isi la fé masalé, pa mèt, Ma la antann in mésyé la di, mé on vé pa li, hein. La di koman i konsèrv pa. Mé si, konsèrv. Bin, moin, ma touzour mèt, par égzanp, mi pran kabri, anfin, mi manz pa kabri, mé sé de la mèm fami, pli ou moin, lagno. Li lé gra. Bin, avèk tamarin, li kay. Ma zamé konpri ke li té gat, hein. Apré, pétèt shakinn son astis, hein. Donk sa, sé lé kok, hein ? Sa, sé lé kok masalé. Voilà, hein. Sa la fine nétoiyé dopi, Anna la nétoy sa dopi, dopi yèr soir. Dopi yèr soir, hein. Ouais. Mèrsi. Akoz di mèrsi ? Ah bin, amoin la fatig amoin de nétoiyé, ou di Anna ? Non, nou dé, ou, non, nou dé li. Nou dé li. Ma la arivé, et cetera, bout la mèt de lo fé, nou la tié é nou la plimé. Non, lé pa vré, hein. Kevin osi la donn in ti kou d'min yèr soir. Non, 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 sé Paul la tié. Sé Paul la tié. An plis, Paul lavé pa linèt. Ouais. Mé bon, alor, donk, sa fé sa koman ? Avèk mon niès. In kok masalé. Avèk mon niès dedan. Niès dedan. Oui. Apré, nou néna in poi sitrouy masalé. Oui. Biensir, konm ma la présizé talèr, nou mèt in ti pé de sik. Oui. Parske lo sitrouy lé pa bien. Ouais, ouais. É nou sa fé in ti bouyon larson avèk lo lanti. Alor, donk, i fé masalé, poi a koté é lanti a koté avèk bouyon larson. Voilà. Bon, èksplik anou sa talèr. Lé bon ? Kisa ? Ah, ou, parèy. Mé poukoi moin ? Akoz de ou ? La di konmsa, ou manz pa, ou boi pa in bouyon larson si la poin lanti dedan. Non, mi èm pa èk poi. Mi préfèr lanti. Ma touzour fé èk lanti. Donk sé pou sa zordi mi mélanz poi a koté, lanti a koté. Voilà. Lé bon, alor. Non, mé demann tout le moun koman i fé. Mé pou linstan, la, nou sa komans la kuizine parske dopi talèr, nou koz, nou koz, nou koz, hein. É demoun i rogard anou la, sirman, banna fine pèrd pasians, la, non ? Ah, bin, lé bon, bin, nou komans koman ? Alé, alé, alé. Lé bon ? Lé bon. Alé, lé parti, alor. Lé parti. Alé. Non, pou lo sitrouy. Ah, pou lo sitrouy, alor. Ah, ouais, ouais. Alor, ésplik amoin in ti kou, la, Popol. Sé koi sé zistoir mèt desi dan lo sitrouy, la ? Normalman, kan ou fé sa, la, i fo lo sitrouy lé mir, lé bien mir. Ouais, ouais. Sé la li néna son ti gou dou an mèm tan. Hein, hein. Sé tout in ansanm, sa. Konm lo poi sitrouy. Voilà. Mé konm lo sitrouy lé pa bien mir, mèt in ti pé de sik. Nou konpans lo... Dakor, pou konpans in ti pé son koté pa tro mir, alor. Voilà, voilà, voilà. Dakor, alor. Apré, mi kash pa, néna demoun i mèt pa ditou, hein. Hein, hein. Mé amoin, sé pou sa, toultan mi di, amoin, mi èm koman lontan la fé, la, pandan moin, mi fé konmsa mèm. Ah, dakor, alor. Banna lé a lay, o zoignon, hein, donk sa, sé sak i fo obligatoirman pou lo masalé. Sé in masalé kok ou sa fé, hein ? Oui, ou sinon in kok masalé, hein ? Parske pétèt néna demoun i kroi pa lo mèm, non ? Ouais. Hein, é poukoi la mont amoin bann patat la, sa bann patat, anfin, patat. Bin, nou pèsh in pé la sos avèk. Bin, nou pèsh in pé la sos. Dedan, hein. Ouais. Julie, ou yèm pomdetèr, ou ? Ah bin, koup ali an kou. Mé li va èmé, hein. Li va èmé. Bien, la, hein. Nou va èmé, nou va plish, nou va èmé, on va apprendre à aimer la pomme de terre. Kan ou di sa fé konmsa, i vé dir ke ou yèm pa tro. Pa tro. An fèt, moin, sé pa tro mon, an fèt, in pomdetèr dan masalé, na dé jan i èm, hein, lé bon, hein, mi di pa zot non, mé moin, sé pa mon trik, koi. Voilà. Mé bien. Dan kari poulé. Mé i fo èmé. Pa tro non pli. Mé pomdetèr, ou yèm koman, alor ? Ah, moin, pomdetèr, ma manz ali, par égzanp, an salad frit, ma manz ali an salad ris. É ou fine, ma fé ou la té. Dakor. Dakor. Non, mé voilà, apré la pomdetèr dan lo masalé, bin, in pé i mèt, bin, moin, mi manz, hein, kan i mèt, mi manz. Mé moin, mi di, voilà, moin, mi di ke si moin, mi fé mon masalé, an zénéral, mi évit de mèt la pomdetèr, koi. Dakor, alor. Voilà. Ok, alor. Gro patat. La mèt o tomat ? Eh, apèl ali Marie, hein. Ouais, bon. Mé kri gro patat, li réponn amoin. Ah, bah oui, voilà, moin. La di Marie. La di Marie, hein. Mé i fé bizar, li apèl aou Marie. Mé mi èm bien mon prénom, moin, kan mèm. É tomat, ou koup dan la min, la, alor ? Bah oui, sé pa, i fo koup desi in trik spésial. Soi in biyou, oubien in biyou, mi koné pa, moin. É pi, sé tout koupé avèk dan la min konmsa. Nou travay dan la min, pa si biyou. Sa, mi travay, hein. Non. Biyou, i rann azot parès. Ah bon ? Déza, zot la pa tro ankourazé. Hein. Mé parès, parès, sa. Hein, dakor. I abiz rienk si moin. Mé mont in kou d'min la. Ou pa mèt in pantalon avèk pos dedan, non, zordi la. La té, sé ou ? Parske, ah, néna, néna, néna. Sa, i apèl fé lo zonm. É apré, kan i rant la kaz, parèy ti mouton. Ma péy lo kou. Lé vré, sa. Sa, in ti kou bann nam laba. Kosa ou fé dan lo koin laba, la ? Hein, Eric, kosa ou fé la ? Ah, moin, moin, atann, prépar la viann. Sa va, sé konmsa, la. Bèl afèr, mésyé, la bèl. Hein ? Tap pa, hein, mésyé, konmsa. Sirtou kan lé malad. Ouais, sirtou kan lé malad. Eh, la, ou di sa devan, la kann koz, koulèr. Mé la, mi mèt lo marmit vit fé. Bin, tout sa marmit la, néna rienk in fé. Ah, ou mèt osi lo gaz la, alor. Mi pans sé pou, sa pou pli tar, anfin, nou mèt lo kok la dsi. Ouais. Nou rouzi ali touzour. Hein, hein. Konmsa, nou, mi èm pa, moin, kan la viann i kraz. Hein, hein. Oubien kan lé toufé la, mi èm pa. Ah bon ? É rousi ali dousman, ti pé par ti pé. Trans vit, apré nou mèt tout, nou rousi, avèk lo zépis, lo masalé, tout. É laba, nou fé si lo gaz é lo poi sitrouy. Ah, lo poi sitrouy si lo gaz, alor, hein ? Lo poi sitrouy, sa va pa. Lo larson, la fin, sa. Ouais, sa, fanm la, i bèz, ah ouais, bouyon moultani, moultani, koman i di ? Moultani, i apèl sa, alor ? Konm di Calix, galopé. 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 Galopé, galopé. Hein ? Poukoi Calix i apèl sa galopé, oui ? Hein. Parske kan ou fine boir sa, la, la ou galop ou kour, la. Ah ! Sa, sa rant pa. Oui, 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 oui. Eh, parske sa, la, sa i fé vid, hein, ou nétoy ou sa ? Mé, mi konpran pa, demoun lontan, i di, la mèm konm la, ou koné pa in médikaman pou la piyèz, mé sa mèm. Sa mèm pou la piyèz. Ah, lé bon, alor. Ouais, lé bon, mèrsi. Bon, bin, lé bon, bin, mi lès aou, bin, parske, par kont, fo alim in ti pé lo fé, parske la, li marsh pa tro, hein. Par kont, la fé, ma vann in ti pé. Ouais, mé mi pran mon kaméra laba, bann alim do fé pou zot, hein. Lé bon. Lé bon. Bonsoir. La, ma mèt dedan. É aparaman, malérèzman, de luil la pa tro sho. É konm mi atann, si nou atann tro lontan, la, 1 èr di matin, nou manz pa, nou. Ah bon ? Donk, mi la, dedan, la, pou mi sa alimant in pé. Apré, sé koi ? É kosa ou fé laba, la ? Poi sitrouy, poi sitrouy, mé non, mé... Ah, mé alé domann aou. Ah, bin, ti mèt sèl, Kevin, sé lo poi sitrouy. Sa, sé lo poi sitrouy ? Oui, bin, li té moin fé, li gid amoin, mé li gingn pa fé sa, moin. Ah, ou gingn pa fé poi sitrouy ? Non, la mi fé, voilà, la mi fé, é li gid amoin. La, kosa ou mèt dedan, la ? La, ma la mèt lay. Lay. Ma la mèt zoignon. Sé tou la pou linstan, in ? Oui. Voilà, in. Voilà. Donk, fo bien ou di amoin kosa i mèt dedan, parske lo moun i arèt amoin dan lo shomin, i di amoin konmsa, nou di pa zot kosa i mèt dedan. Non, la, ma la mèt lay, ma la mèt zoignon. Voilà. Sa, sé pou lo poi sitrouy, in. É la, mi sava razout in ti pé d'sèl. Ouais. Voilà, in ti pé d'sèl. La, in ti pé d'sèl. Voilà. É la, ou razout lo poi sitrouy tout suit dedan. Non, la, lo sitrouy avan nou rousi. Non, nou rousi lo sitrouy avan. Parske an fin d'kont, lo sitrouy, i falé mèt dan lo poi pou kui. Mé kom nou la pa mèt, bin la, nou rousi lo sitrouy avan. Mé mi èm bien pran lo tan fé bon afèr. Sa, lo moun i suiv bien. Sinon, sa, kan ou fé a moitié, lo moun i di la pa suiv in bout, mé lé pa bon. La, li voi bien koman i fé. Ou mèt lo poi dedan ? Ba. Bon, moin, lo poi sitrouy, ou koné, mi gingn pa fé. Donk, li gid amoin. Koman ou fé si ou gingn pa fé ? Non, bin, sé li, koman li di, gid amoin. Amoin, lo poi sitrouy. La limièr lé o, la, ou lé noir, la, in ? La, la vi amoin noir ? Bin oui, la, la vi amoin noir, voilà. La, bon, la, li la lo tin. La, ou la lo tin dedan, in ? Oui. Donk, nou la rodi a tout lo moun i ékout anou. Oui. Voilà, nou di bien la rosèt, nou, la, Julie. Oui. Nou di bien la rosèt, nou, la, in ? Ah oui, alor, nou va fé in ti... Mé Julie, ou la limièr dèrièr ou. Mé sé koi sèt limièr la ? Koi, Julie osi lé noir ? Ouais, Julie osi lé noir. Ah, moin osi lé noir, koman la ? La limièr, la limièr. Voilà. Li préfèr di mi gingn pa fé lo poi sitrouy. Voilà. Mi lès ali, mi lès ali gid amoin, bin oui. É zot dé la, poukoi fini mèm ? Ah, li yèm pa zot dé i vien. Bin, ou koné, bin, sé sa, sé sa, nou yèm anou. Voilà, sé lamour. É na bonpé d'moun i konpran pa poukoi sé pa nou dé konmsa. Eskiz amoin, in. Néna in ti bonjour. Mi sa pasé pou Julie, la. Alé, pas in ti bonjour. Anfin, koné, néna in ti madam, bin, in ti mésyé, i apèl Yannick. La di amoin, fé Julie in gro bizou. Au doigt, la loulou. Bisous, Yannick. Eh, Yannick, ou la vi, ma pa oublié, in. Ah oui. Ah, lé bon, pandan se tan la, in. Li lé avèk moin, pa grav. Li la, lo poi sitrouy. Pandan se tan la, lo poi sitrouy, la, in, i avans pa. Li la, lo poi sitrouy. É la, tout lo moun lé isi, la, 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 la. Bon, la, mi la, lé bon, lé bon, la, lé bien brilé, la. Alé, tiens. Li yèm sa, li. La krèm mon lèv osi, la, dedan. Ah. Apré, kosa nou mèt dedan ? Mèt in ti pé masalé. Masalé. In pé masalé dedan ? Oui. Oui, la, mé la kaz. Oui. Mi la fine dan koi, oui, voilà. Voilà, bin, kom li rousi, voilà, li la pa fé. É la, li rousi konmsa. Bin, de tout fason, lé bon, in. Bin oui. Ah, mé masalé, eh, fo mèt in pé silon dedan la-o ? Oui. Non, mé zot la pa di amoin, ok, zot i di pa, tout lo moun i di amoin. Si, lavé in pé silon dedan, lavé in pé silon dedan, alor, eh, nou devé fé in ti koukou d'ayèr. Ah, madam la station, lé madam la Cocoterie, sa mèm. La di anou konmsa, film bien la rosèt, i fo ke nou ésplik bien étap par étap. Bin, se soir, nou va fé o plézir, nou va bien filmé la rosèt étap par étap. É la, li mèt masalé. É la, li mèt masalé. Ti voi, gard la kantité. Apré, mi gingn koz mon dan lo shomin. Ah. La. Bon. Eh, par kont, i mank amoin kaloupilé. Alor, atann, i mank kaloupilé. Non, non, pa parti. Mé apoz mon kaméra, mi sa dan la kour laba pou rod kaloupilé. Bin oui, mé ousa rodé ? Mé a shak foi la, moin mèm, o four, moulin. Hein ? Ah. Béni, béni, béni. Osi té di, ké fé, ma parti rod kaloupilé, koi. Ah. Koman kaloupilé, zoli aktièlman ? On diré i rosanm in pé bann malbar, hein ? Oui. Parèy ke di stil konm in pé konm nou, hein ? Konm nou. Eh, parèy nou lé zoli, parèy lo kaloupilé. François, li lé zoli, parèy lo kaloupilé. Bin, konm koi, li la pa, sa lé pa mèt son linèt, koi. Non, mé li na rézon, lé zoli. Lo kaloupilé lé zoli, hein ? Li lé vréman, vréman zoli, hein. La, li lé myé, hein ? Koman lé myé, lé myé, lé myé, lé myé. Parske dan lo sid, mi antann banna i di, dan lwès, a di sa zot lé méyèr. Ah, non, non, non. Non. Ah, ousa di zanfan de moun pli zoli ke lé vot, non ? Ah, mé non. Lé mienn lé pli zoli. Voilà. Mon kaloupilé, tout lé méyèr. Non, mé sa, lé mienn, sa i sort dan la kour. Oui, mé sèt lé isi, dan Sint-Sizane, lé méyèr, sèt dan lwès. É lodèr lé danzéré. Bon, nou fé in pla avèk kaloupilé, nou, hein ? Ah oui, la, nou fé in lémisyon kaloupilé. Eh, nou fé kan mèm in koukou bann demoun dan lwès. Ouais. Alé, vien gouté don, vien. Eh, azot pran ramo, anou néna kaloupilé, nou. Sort la. Eh, bon, alé, bon. Mé oui, mi tap pa moin domin. Ouais, ouais, atansion, demoun dan lwès, sé tro lo shomin. Ah, mi voi pa klèr, moin. Mi voi pa klèr, mi voi pa zot ditou. Bon, ma amenn in kou lo kaloupilé, parske sa, moin, mi gingn avèk dé gro zié. Ah. Sa, Jean-Paul, li fé rir amoin. Li fé rir aou. Bin, li fé rir amoin. Sé sa, Jean, li fé rir amoin. Oui, la di ton son lé tro kaloupilé avèk Rameau. Mé sé vré, fo fé, in, tro kaloupilé. Ba oui, kan mèm, lodèr pa parèy, in. Mé le kari va èt béni. Mé konm on diré an bon fransé, nonobstant l'odeur. Nonobstant l'odeur. Eh ben, le kaloupilé, isi, lé parèy le Rameau. Ok. Pa de problèm. É la, li la fine ariv dan marmit. Oui, oui, oui. É zot la pa mont amoin tout sa vèr. La, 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 kaloupilé, é la, mi sa mèt le poi. La, la, le poi. La, sa va, le poi apré, oui. Ou lé sir sa, sé pomdetèr, sa ? Non, sé pa pomdetèr, sa, sa sé sitrouy. Bon, bin la, nou mèt le poi lé in pé... Non, parske pou porté, nou va mèt in pé dolo dedan. Voilà, pou porté, la, in. Oui. La, sèsh le poi. Eh, par kont, lodèr, i san, in. I san bon. I san bon, i san bon. I san bon, in. Sa va mèt in poi la, pou la fé kui, li, non ? Rien, la fé rien. Non, mé avèk, néna in ti sekré, mé mi di pa. Dakor. Néna in ot sekré. Bin, di anou, di anou in ti sekré. Non, non, pa rien. Pa rien. Non, ma pa mèt rien dedan. Non, ma pa mèt rien dedan. Ma la kui, ma lès ali kui. La kui konmsa. Oui, la, mi mèt le poi. É apré, mi mèt in pé dolo dedan. Dolo. Dolo, voilà, dolo. Voilà, fo mèt dolo, sé klèr. Oui, la, mi mèt dolo. Konmsa, apré, la, bin, le sitrouy li kui é li fonn dan le poi. Le pompié, voilà. Pompié. Voilà, dolo larivé. Voilà. Ok. É kan sera kui, apré, zot va oir le poi sitrouy koman i lé. Li di kan sera fine kui, zot va oir le poi sitrouy koman i lé. Regard, ou manz in ti pé masalé, in. Non, masalé, ou di ? Mi sé pa. Ou va mèt dolo dedan. Non, mé tout pa, lé bon, mé non. Ma pa tro masalé dedan osi, in. In kuiyèr de sik, in. In kuiyèr de sik solman ? Mi koné pa, bin, i fo demann Popol. Mé dopi talèr, ou demann mèm Popol. Mé non, mé ma di aou, mi di pa fé sa. Avan de komans lémision, nou la désidé ke sa fé konmsa. Voilà. Voilà. Non, nou la pa kozé, nou la pa kozé. Popol, in kuiyèr de sik lé sifizan, pa ? In kuiyèr é demi. Konmsi li koné pa. In kuiyèr é demi pou le plézir. Bin non, mi koné pa, ma zamé fé sa, ma ali fé sa la kaz. É la, dé kuiyèr de sik. Voilà. É la, lé bon. É la, mi kouv ali, é la, mi lès ali kui. Lé bon. Oui. Lé bon, ya. Lé bon, va gouté in ti pé talèr, alor. Alor, moin néna in ti présizion a fèr. Ou néna in ti présizion ? Ouais. Lé bon. Mi fé in pé mon konésèr, moin. Oui. Soi le moun son lintèstin i siport pa masalé. Mé kan in moun i di amoin konmsa, é masalé i rousi pa. É i fo pa mèt tro masalé. Moin, mi di, sé soi le moun i prépar son masalé, i mank in ingrédian, soi li mèt tro, le masalé lé pa bon. Ou soi le moun i siport pa manz masalé. Mé zénéralman, ke ou rousi le masalé, ou rousi pa, in bon kari masalé, sé in kari masalé, in. Konbien moun i rousi la viann ? É par kont, tout viann i rousi mèm laba, in. Ah bin, li vien, in. É sa mèt in ti pé safran dedan. Ah, dakor. In ti pé safran, la, ok. É nou la bien suiv lé zétap, la. Moin, si nou rogard lémision, la. Non, ri pa moin, ri pa moin. Ou fé sa bien, la. Julie, dopi talèr, li gingn pa fé. Bin, alor, si li té, é, ali la pou fé. Non, mé mi demann, parske mi gingn pa fé sa, moin, ali fé sa. Bin, la, ou fé bien, la. Sé pou sa, demoun i réklam anou si Kanal Austral. In, alor. La di, konmsa, zot i sava, konmsa, zot i bon sava. Ou reprosh, fo pa li reprosh amoin, la di la, la, ou bien pou okipé. Ah la la. Marie-Lou la pankor shanté, komans déza, la. La di, a la télé, la pa le droi boir. Mé bann madam la, la pou pèrd la boul. Ah bon ? Mé nou yèm lanbians. Nou yèm lanbians. Nou yèm lanbians. Voilà, voilà. Eh, sé pa avèk lanbians ke se kari kok la. Sé masalé kok, sa kui, in, Popol ? Otan pou moin. Voilà. Otan pou moin. Oui. Ou pa donn in ti koudmin se soir, alor ? Bin non, bin la tèlman la min ke la di pi bezoin la min. Sa fé anbèt in pé Marie, la. Oui, non, non. Ah non, la. Si, si, si. Mé sa anbèt Marie se soir. Marie, dopi talèr, lash amoin. Non, mé di pa ali sa, moin. Mé sa i anbèt ali, la. Lès amoin, mi réfléshi. Alors, raconte un petit peu l'histoire de ce Big Potatoes, l'histoire. Oui, d'accord. Oui, oui, oui. Olivier, il y a un bruit à voler. É kisa la donn le non la avan, an promié ? Tonton mèm. Ah bin, mi koné pa, linspirasion, sa. Le kari patat déza. Non, celle-là, je crois pas. Non, celle-là, je te crois pas, hein. Eh. Ah, ok. I va bien le nom parce que c'est mignon. Oui. Mais tu n'as rien d'une big potato, sa mi pé asir, ma belle. Non, mé sa mi koné déza, inkièt pa. Ok, bon, alé, komans la, mi sava la. Alor, voilà. Kosa néna dan tout sa zépis la, Popol ? Alor, hein ? Eh, rakont anou bien, hein, omoin konmsa tout le moun i koné. Ladan néna lay, oui, néna sitron, néna zoignon. Néna zoignon osi, oui. É néna kaloupilé. Sé tou. La présizyon, sé ke ma la pa mèt zinzanm, oui, parske lo kok la pa bezoin pou atandri in pé. Lo kok lé tann. Sé pou sa ke lo kok lé dir, la, i mèt zinzanm, hein ? De préférans. Lé bon, alor. Ou konpran ? Hein ? Apré, néna demoun i mèt. La, lé pa intèrdi. Hein, hein. Mé amoin, mi mèt pa. Lé bon, alor, hein, ok. Mé sa la, sa ou fé. Mé avan la, Popo, la, rakont amoin in ti kou zistoir taximan, la. Lo taximan. Taximan, mé té la, la. Ah bin, demoun an rotar aswar. Té taximan, hein ? Ma pi konfians. Taximan, tout sinpleman. Ma pi konfians. Kèk ti sousi de l'antrepriz, rien de trè méshan, i fé ke li ariv in ti pé an rotar, mé apré, mi vé dir, oui, i fé parti du jeu. Voilà, tout sinpleman. Ah, lé inportan. Hein, i fo travay. Exactement, i fo travay. Ah, li konpran pa, li konpran pa, li, kan li la di vien trap ali la, la, i fo vien trap ali tout de suit. Ou dépoz kliyan dan lo bon shomin konmsa, donk. Mé apré, li konpran, donk sa va. Li konpran. Du moman li konpran, lo pli inportan, sé sa. Mé bon, alor, donk voilà. Bon, ou néna bonpé de min osi aswar la, hein ? Apré, hein, oui, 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 oui. Kan mèm, hein ? Oui, sirtou sa. Oui. Mi koz pa tro for, sé plito li ki donn lo ti kou d'min, mé mi vé dir, ouais, an tan k'asistan, lé déza pa mal, asistan de Popo, lé déza pa mal, hein. Ouais, ouais. Donk, du kou, non, lé déza trè bien. An éspéran k'ou va bien kui, konm i di. Dan in kou, la. Mi oi banna laba la antrin prépar tousa la. Lé zoignon la, oui. Larson, mi sa fé larson. Bouyon larson ? Oui. Hein, bouyon moul kanar ? Poukoi ou di bouyon ? Ah, galopé, galopé. Ah, galopé. Coucou Calix. Julie, suiv bien parske la, sa fé bouyon larson. Mi suiv so bouyon larson, madam. Bouyon larson. Fé shofé larson. Solman, moin la, la pa tro piman. Ma mèt troi, kat grin piman, mé moin, mi manz avèk bien pimanté. Mé la, la poin pou se soir, hein. Oh, mé la, hein ? Na bann kors la avèk nou. Bin, koman i fé, ou sa mèt piman dedan ? Non. Ma mèt troi grin. Lé pa grav. Mé lé pa for sa, lé pa for sa. Sa pa tro korsé. Mé shé moin la, shé moin, mi manz bien pimanté. Èl la lans la shoz, voilà. Sa pa tro korsé. Voilà. Zoignon. Ah, lé zoignon, k'ou fé rovnir. Oui. Voilà. É pandan ke lé zoignon i rovien la, i fo oir in ti kou lé kors pou oir si banna i manz piman ou pa, hein, lé bon ? Mé ma fine fé zépis. Lé pa grav. Lé pa grav. Non, mé mi di pa sa. Di pa sa, di pa sa, di pa sa, di pa sa. Voilà, voilà. Alors, tu es de Corse ? Oui. Ah, et c'est comment ton nom ? Patrizia. Oh, Patrizia, tu chantes et ce soir, tu nous as fait l'honneur de chanter ici pour nous dans une émission qui s'appelle Plaisir Créole. Ah, oui, une émission de cuisine. J'ai vraiment hâte de découvrir la cuisine créole, hein. Ah, d'accord. Et là, ils sont en train de cuisiner là-bas et ils sont venus me demander de te dire, est-ce que tu manges du piment ? Oui, bon, je vais essayer. En Corse, on mange du piment ? Hein ? Ben, pas comme chez vous. Ah, pas comme chez nous. Mais de toute façon, je vais goûter, hein. Ah, ils ont pas mis beaucoup dedans. Oui, voilà, hein, je suis sûre que vous en mangez beaucoup plus que nous. Vous avez l'habitude de manger beaucoup plus de piment fort. Voilà, voilà, voilà. Ok, ben, on se retrouve dans un instant. Super, ça sent bon. La djé dindé o le tano. La légar ka mémoria di sponda orientale. Due ganta zultana, piata in l'ombra verdogna. La djé dindé o le tano. La djé dindé o le tano. La djé dindé o le tano zo lue mandile. Strapa du augure, rosu da tanti inganni. La djé dindé o le tano. So dona ghi ba, so dona ghi ba. So dona ghi ba perdi tanti estini. La djé lindue wanu. Chi spicanu l'uolu sopra facce funeste. Sèke i malamorte promèsa du ritornu. La djé lindue wanu. So dona ghi ba, so dona ghi ba. So dona ghi ba perdi tanti estini. So dona ghi ba, so dona ghi ba. Gard amoin, la di. La di amoin li manz piman. Ah ben, lé bon, alor. Ah ben, lé bon. Voilà, La Réunion corsée. Corsée. Voilà. Hein, Marilou, La Réunion corsée. Oui. Corsée, lé bon, lé for mèm. Ok, alor, ben, ékout, ou sa dansé osi ? Mé pa Marilou lé la, ben, du kou, mi dans in pé avèk Marilou, voilà, alor. Nou tout nou dans. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. La, kosa ou la mèt dedan, la, Marilou ? La, ma la mèt lay. Hein ? Silon. Ouais. Piman. Mi film pa tro dan marmit parske zoignon la bril in ti pé. Ouais, ben oui. Ben oui, ben ou la parti kozé, ben la bril, zoignon. Zoignon, hein ? Oui. Tiens, ma chérie, c'est pour toi. Sa sé lo bouyon la. Donk ladan, ou la mèt zoignon, apré. Zoignon, lay, silon. Oui. Piman. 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 É de sèl, non ? Ah, de sèl, mi oubli. Ouais, erèzman mi suiv, moin, hein. Erèzman mi suiv, hein. Erèzman, suiv, oté. La, ou lé partou. Ah oui. La. Sèl. Kaloupilé, kaloupilé. Ben la, toudinkou, ma rodébarké, ma revni dan la kours. Kaloupilé. Mé bon, alor, hein. Ah bon ? Bonsoir. Non. Nou la di konmsa, la, hein, la tann fé bouyon larson korsé. Aïe, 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 pou tenir le corset, un corset pour tenir l'estomac, alors ? Ou bien pou... É la, banna i mèt koi, la ? Kaloupilé. Hein ? Eh, kaloupilé, mon kaloupilé, ma parti rodé sa, hein ? Oui. Sa ti paré, apré, avèk safran osi, hein ? Avèk kaloupilé, la komans la plimé. Safran. Safran. Par kont, sa fé lasasin, par kont, hein. Ah, sa fé lasasin, sa mèt safran dan kaloupilé. Ah oui, sa fé lasasin. Ben, eh, Jean-Paul Volnay di konmsa, i fo zamé mèt du safran dans un truc qui est vert. Jean-Paul Volnay. Non, parske lo vèr i domine. Hein ? Lo vèr i domine. Parske lo vèr i domine. É li na pétèt rézon, hein. Hein. Dan poison, i mèt safran. Voilà. Mé akoz dan rougay sosis i mèt pa ? Ah, mé parske... Ah oui. Poison, bonbon piman. Ah, ben, sa fé i mèt safran dedan. Ah, nou, nou, kan ou masalé. Eh, rougay lé blèm la, moin, non ? Dan rougay tomat, ou mèt ? Dan rougay, i mèt pa. La, ou vé batay. Moin, la, ou vé batay. Moin, batay avèk ou. Oui, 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 bien, bien, bien. Voilà, mi mèt lo lanti. La, sa sé lanti. Parske mi èm pa fé avèk poi. Ouais. Mi préfèr lanti. Voilà. Sa sé lo lanti. Marie-Lou, ou la konpri, parèy, hein ? Oui, ma konpri. Voilà. Ah, ou la konpri. Mi aprann. Mi aprann, mé koman fé la ? Ben, banna i vien manz ma kaz. Voilà. Oblizé. Super, super. Tout à fait. L'invitation est prise. Voilà. L'invitation est prise. Bon, la, mi sa razout dolo. Mé la, pou linstan, sé, ou la rousi lo lanti. Oui, oui. La, mi sa razout dolo. Apré, mi sa mèt tamarin. Ah, sa mèt tamarin dedan. É apré, mi lès ali. Pou adousi in ti pé, hein. Bah oui. Ben, voilà. É kosa ou fé la ? Ah, moin, mi mèt mon zépis. Parske ma fine rouzi lo kok. É ou la tout konmsa dedan ? Ah oui, tout i kui an mèm tan. Tout konmsa dedan ? Ah oui. Li touf lo kok. Sa, sé li touf lo kok ? Non. Li touf lo kok. Touf lo kok. La, mi touf lo mimit. Voilà. Alor, kosa nou mèt dan lo, la, nana, nou répèt ankor, la fine répété talèr, mé nou répèt. La, nana lo zoignon, lo lay, lo silon, lo kaloupilé. La, mi tourn ali, mi lès ali bien kui. Oui. Apré, mèt in ti pé tomat, mèt son masalé. Dakor. É mi mèt in ti grin dolo. Mé lé pa konpliké, out masalé, Julie. Non. Eh, ah ouais, non, mé la, mi vien aprann. Mé shakinn na son fason de manzé. Koté fasil, li la sorti pa tro grandi. Mé non. Mé oui. La fine fé bril ali, la fine. Popol, mi yèm out ti bra, koman i vé si lo koté. Eh, mi vien... Non, pa la, pa la. Sé koi sa la ? Fé in ti koukou a tout bann demoun laba, la. Eh, koukou la SDR, Guillaume, Grazela. É Régine. Ouais, sa sé zavoka i tonm si la tol isi. Voilà. Eh, mi yèm zot tout. É mèm ti fiyèl osi, Noémie. É son ti sèr, koman i apèl ankor ? Anaïs. Son madam, ben, son momon i apèl Roselyne. Fé zot in koukou parske mavé pa u lokazion. Tout la fami Saint-Paul, Talembola. Mi atann azot in kou amoin la kaz. Lé bon. Lé bon, alor, Julie, kosa ou ri konmsa ? Ou fé rir amoin, ou vèy koté, ou vèy lot koté. Mi romèt dolo. Dolo dan lo bouyon. Alé, alé. Ouais. Parske i fo, néna bonpé, si tout moun i manz, i fo néna bonpé. Eh, i mank in pak volay ladan. Eh ben, si nou pé mèt, oui, oui, si, i pé mèt, si. Voilà. Ou trap pa de volay, par isi. Ah, voilà. Lé vré an plis. Ah, moin, mi di, voilà. Si. É la, mi larg lo tamarin. É tamarin, ou larg avèk lo grin tout ? Ben oui. Ok, mé pa tro grin, non ? Non, i trank pa ou sa ? Sé lo méyèr. Sé lo méyèr, i trank pa ou sa ? Julie. Oh, lo grin lé pasoir. La rod in pasoir, lé bon ? Ah, néna in pé d'moun konmsa, i bronz avèk pasoir. Non. Zot la vi moun i bronz avèk pasoir ? Ah, ma zamé vi sa. Néna in tashé godin konmsa, sa rès su la figir, hein. Hey. Pèrsone sa manz avèk pasoir. Sa va, sa va dedan. Bin, vit, mi mèt dedan. Ou mèt in pé vit dan out bouyon la. Oui, bin, mi èm bien, donn bien lo gou. Julie, talèr la mèt lo grin. La mèt lo, mé, eh, i fo gouté èk dé pat volay. Hein ? Oui. Kréol o shinoi. Kan li fé sa, mon kaz, hein, li ador avèk sa. Eh, ou la revizit ali aswar la pou nou. Revizit ou la ? Bien revizité. Non, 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 non. Non. Eh, poukoi ? Bien pa. I revizit pa kari é i mèt pa masalé konm néna in pé i di, sot trip dan vant la, pa bon. Poukoi ? Ou la pankor mèt masalé ladan non pli. Non, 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 dofé pran pi. Konbien alimant, dofé pran pi. Ah la la, bin alé, alimant ali. Alor, sé masalé, bin, mal o vant. Donk, madam Popol, ou lé sir out zafèr la, alor, hein ? Ah, moin ? Oui, bien sûr. Parske mon kaz mi fé. Ah, li la fine tèsté, li la fine prouvé. Ah oui, mon kaz mi fé. Ah oui. Alé, non, vien oir sa. Mèt vit dan bouyon larson la. Sa. Mèt vit dan bouyon larson é mèt, gard sa. É la, i fé in bouyon kréol o shinoi. Voilà. O shinoi. Voilà. Ah, bin la, non, sé tout nasion. Bouyon kréol shinoi malbar. François di, li manz pa sa. Sa lé bon, sa, kan mèm. Lé bon, lé. Ah, bin la, nou sa mèt in ti kou lo masalé. Popol, ou sa mèt tout masalé. Alé, mont anou tout sa. Moin, sa, mi mèt o feeling, hein, mi gingn pa konté konbien grin. Fé o feeling, amoin osi, mi fé o feeling mon masalé, apré mi rajout ti pé par ti pé. Ah, ou kont pa lo nonb de grin de masalé. Ah, zamé. Ah non, mé gingn pi, li moud, pétèt, sa, ou kont pa. Mé i gingn pa konté sa. Na pa lé grin. I kont pa. Mé non. Na pa lé grin. Kan i yèm, i kont pa. Kan i yèm, i kont pa, hein. É, kan i yèm osi, apré, mal o vant, pa bon, hein. Donk la, lé bon, la mèt masalé. Ou sa mèt ot shoz osi ankor dedan ? Apré, fo mèt tomat. Ah, apré tomat. Donk, ou tourn in ti pé. Bin. Hein ? Mi tourn lo marmit, hein. Oui, tourn. Lès pa lo bra balan, la, la, hein. Sa, maladi, moin, la. Popol, lès pa lo bra balan konmsa. Tomat. Mé Popol, koman ou vé tourn marmit ? Moin, mi èm pa tomat. Toi, tu aimes pas tomate ? Ah bon, pourquoi ça ? Ah bon ? Bon. Ah. Hey. Alé, oir bann koz in ti pé, zot, pandan zot i rakont zistoir. Mé Popol i fé rir. Ah. Bon, donn amoin lo... Lo tomatoes. Demandé, la fine arivé, ou la vi sa, hein ? Ah, voilà. La fine arivé. Oté, la pèy amoin. La pèy amoin. Alé. La, ou rajout sa dedan konmsa. Mèt pa tro tomat. Voilà. Non, parèy. Fo pa li di an pli. Koman li mèt tomat la ? Parsemé, parsèm la tomat. Voilà, li mèt sa ti doz. Voilà. É Popol, lé bon, mèt pa tro tomat, hein. Non, non, non. Sa masalé, hein, voilà. Mé sé lo masalé de Popol. Sé lo masalé de Popol. Voilà. Mé kosa ma la di ? Popol i mèt tomat kan li la anvi, sak li la anvi. Par kont, mintnan, la pa pou di la. Oui, alé, Popol, la, pa bon, la di. La, tiens, moin, mi yèm pa, moin, parske mi gingn pa kui manzé, hein. Ah. Gard, li yèm pi amoin ditou, hein. Ah, hein. É koman li fé sa avèk amour ? Ah, mi voi koman ou fé sa avèk amour, la. La, mi trouv pa in fanm, pi. Ah, tout la dousèr, mé bon. Mèt dan marmit. Bon, Popol, mi lès aou fé in ti pé la mizik avèk Marilou, hein. Lé bon. Lé bon, hein. La, pran in ti pé safran, in ti pé safran. Safran. Atann, non, li mèt safran. Apré dolo, apré ou lès kui, alor. Popol, ou rajout in pé kaloupilé dedan, pa ? Ouais, fini alor. Bin, ma la mèt bonpé, si ou vé. Mé lès amoin. Sé mon, sé kaloupilé, fanm la té. É sa lé bon pou la santé, hein ? Na kaloupilé avèk kotomili la, sa li yèm sa. É sa sé bon pou la santé. Voilà, in ti pé safran, pa bonpé, la. Ah, demoun. Vèr moitié de kuiyèr, hein. Ah. Demoun i mèt sa, la koulèr la, hein. Demoun i mèt sa tro, mi yèm pa. Voilà, voilà. Apré, dan lo monn, i di, ouais, de safran lé bon, li pou la santé, hein. Ah. Ah, oui, sé vré sa, lo safran lé bon pou la santé. Nou nora bientôt 44 ans, nou nora tout sèt maladi, banna la. Ouais. Safran, zamé fé rien si moin. Té 44 ans, té Popol, ou sa viv étèrnèlman, la. Hein ? Ah, ou sa viv étèrnèlman. 44 ans, sa se voi absoliman pa, hein. Marilou, oui. Alon shanté, don. Alon shanté. Hein, parske alon, la, i fo mèt dolo dedan pou li kui. Oui. Voilà. Atann, shant in ti zafèr. Non, atann, konmsa, shanté. Alé, bon, Popol, li sava, alor, hein ? Lé bon, lé bon, alé. Lé bon, alé, atann, alor. Arèt gard mon marmit. Alé. Alé, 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 alé. Bon, Eric, arèt gard son marmit. Ah, lé tro zoli, mon gars. Tro zoli. Ah, lé tro zoli. Fo pa, alé, nou sava, alor. François, alon, sa shant in ti pé, alor. Alon, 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 alon. Alon, alon, arèt vèy marmit. Ma la donn aou mon lamour, kroiyan té pou touzour. Mèm dan lignorans, ma la donn aou mon konfians. Si zot di moin lé blésé, sash ke mi téré. Mèm si mon lémé, nout lamour lété kashé. Ma la donn aou mon lamour, kroiyan té pou touzour. Mèm dan lignorans, moin la donn aou mon konfians. Si zot di moin lé blésé, sash ke mi téré. Mèm si mon lémé, nout Tout lamour lété kashé. Esplik amoin poukoué lamour i fé soufrir. Mèm èmé an silans, moin la poin la shans. Poukoué rézisté é insisté kan lamour lé konpliké? Wow, wow. Esplik amoin ki fé lamour li pé soufèr. Kontant amoin an silans, ma pa fine asans. Ki fé rézisté é insisté kan lamour lé konpliké. Wow, wow. Mé ki di potatoes? Di... Hein? Li di kisa? Ma nièce, é lé potatoes. Oui. Mi manz pa son nièce, moin. Oui. Ou mèt osi potatoes avèk out tonton. Sa, voilà. Ke ti va mèt tousa? Dan lo kari. Dan lo kari isi. Mé pou bien présizé la, lontan navé pa otan de viann, té in pé mizèr. Oui. Anfin, mi parl in pé pou... Tan ke nou la pa koni. Voilà, ke lé 20 an d'ozordi i pé pa konèt. La, nou larg lo pomdetèr. Larg lo pomdetèr. É donk, an fèt, sété pou apési la sos, pou ke marmay i manz plis la sos ke la viann, navé pa bonpé. La, ou tourn ali bien, piman, la, fo konpran lo fon, la, lé bon, hein. La, apré, nou mèt in ti pé dolo. Apré, mèt in ti pé dolo. Ou déglas ali, papa. Non, non, non. Ou déglas dofé? Ben, ou oi pa dofé i bril? Sé lo tèrm pou itiliz. Mé mi èm pa se tèrm. A kèl tèrm ou itiliz? É mèt in ti pé dolo pou noyé ali. Mi sé pa, mi di ninport koi, mi di pa moin pou déglasé. É ben, i mèt in pé dolo, konmsa i fé bouyon. Voilà, fé bouyon. Pran pa la kolèr, té. Non, mé... Non, non, mé mi konpran aou, moin. Mi èm pa se tèrm-la, moin. Sé konmsi ou di ou yèm madam kan na domoun, apré kan na pa domoun, ou yèm pa. Mé lé pa konmsa. Tu as raison. Moin, mi yèm mon madam ziska kan lé pa la. Ah. Rienk kan lé pa la, mi yèm ali. Papa, lé pa la, mé la, mi yèm ali. Ah, apré kan lé la, li anmèrd amoin. Sé sa, ben, kan lé pa la, ou yèm ali. Oui. Non, moin di pa li, hein. Non, di pa li, di pa li, di pa li. Bon, gro patat, donn amoin in ti pé dolo. Ladan, apré nou mèt lo patat. Gro patat. Talèr la, té big potatoes, non? Non, mé la, nou té an Frans. La, nou té an Frans, la. La, nou La Rényon, non? Talèr la, ah, ben, la, nou sanz in kou, nou ariv an... Hein? An Frans, koz an anglé. Ah, ben, mèrd, alor. Ouais, la, nou mèt in ti pé dolo. Dakor. Voilà. Sa, mèt an koté. An fin de kont, sa, sé, mi krin in pé la, lo kok lé tann. Sa fé in kok, sa? Mi pans ke avèk la shalèr, mi pans ke lo pomdetèr i pé kui. Pou nou tant lo kou. Si la pa kui, nou va gardé. Lé sifizan, la. Nou va éséy ali koman. Bon, sa shanté alor. Ouais, alé, shanté. Fé pété. Fé pété. Fé pété. Rèspèk amoin pou sak moin la pou fé. Rèspèk amoin, mi vé pa ke ou pran pitié. Mi voudré sèlman ke ou gard amoin dan zié é ke ou di amoin k'i fo kroir an Bondié. Rèspèk amoin pou lo konba mi fé. Rèspèk amoin, mi vé pa ke ou pran pitié. Mi voudré sèlman ke ou gard amoin dan zié é ke ou di amoin k'i fo kroir an Bondié. Kan moin la apri, moin lété malad. Mi rokoné, moin la flanshé. Mé lo dézéspoir, li la rès dan fénoir. Mi vé kroir ankor, mi vé la viktoir. Kan moin la apri, moin lété malad. Mi rokoné, moin la flanshé. Mé lo dézéspoir, li la rès dan fénoir. Mi vé kroir ankor, mi vé la viktoir. Rèspèk amoin pou sak moin la pou fé. Rèspèk amoin, mi vé pa ke ou pran pitié. Mi voudré sèlman ke ou gard amoin dan zié é ke ou di amoin k'i fo kroir an Bondié. Rèspèk amoin pou lo konba mi fé. Rèspèk amoin, mi vé pa ke ou pran pitié. Mi voudré sèlman ke ou gard amoin dan zié é ke ou di amoin k'i fo kroir an Bondié. Mé lé bon, lé bon, sa ? Mé dan 10 minit, lé bon. Dan 10 minit konmsa ? 10 minit, nou manz, non ? Ah, lé bon, alor, OK, hein. Bin, té pa dir, kok la, non ? Non, mé té pa dir, solman, lo fé, i langi in ti pé tanzantan. I langi in ti pé ? Ouais, kan i... Donk, i zangi pa in ti pé ? Non, kan i langi, lé bon. Ah bon, kan i zangi pa bon. Épi, pèrmèt osi zongl in ti pé par isi, par la. Ouais, in ti pé la mizik, in ti pé la kuizine. Parske pli ke lé présé, apré kari pa bon. Ah ouais, ouais, ouais. Hein ? É dan kari, fo zamé èt présé. Ah non, zamé. Zamé. Si ou lé présé, ou manz pa bon afèr. Hein. Soi i mank de sèl, soi kari lé krazé. Hein. Mé na touzour in défo. Na touzour in défo. Ah oui. Hein ? La, lé bon, lé parti, la, hein. La, lé prèsk bon, lé tan sa débaras la tab, lé... Ah ouais, ouais. Bouyon larson. Kok masalé èk pomdetèr, poi sitrouy masalé. Voilà, voilà. Mé sa i fé in pé lo malbar isi, hein. É de ri, banna fine mèt laba ? Ah ouais, fine mèt. La di fine mèt, la di fini, bin. Bin, la di fine mèt, bin. Hein ? OK, bin, donk, an tou ka, sé vréman in plézir, ni la, hein. Ouais. Ah, lé gayar. Sa, solman mi di aou, mi gingn pa ni souvan. Ma na problèm, ma pa loto, mi oi pa klèr lo soir. Ah. É si mavé loto. Ou oi in pé klèr koméla, ou oi in ti pé. Ah, i oi in ti pé koméla. Mé ou oi in ti pé, bin, ou pri Bondié, mon pé. Ah, mi koné pa si Bondié i atann amoin, ouais, mé ma trouv la vi. Ouais. Bin. Mé fut in tan, ou oi pi rien. Ditou. Mé kosa i fé kan in zour la, ou oi pi rien konmsa ? É, ou demann a koi i sèrv ou viv ankor. Ou labitié oir tout zafèr, la ou oi pi rien. Moin, ou di, ah, moin anvi mor. Oubien ou na pi d'espwar de rien. Mé o fil di tan, avèk la sians, tousa, bin, kan i vien, ou di, bon. É sé dan sé moman-la ou kroi in ti pé plis Bondié ? Ah non, ah non. Soi ou kroi, soi ou kroi pa. Konpran ? Apré, néna demoun, éfèktivman, hein. Ouais, ouais. I di, fo alé oir lo prèt, si, non, mi pans ke non. Ou pa u rekour a dé, ah non. Si ou néna in kroiyans, voilà, si ou néna in kroiyans, ou kroi sak ou anvi kroir, ouais, ouais, mé de fèr kroir, non, non. Mé pa koman. Bon, alor, OK. Bin. Ou dializ touzour ? Touzour. Konbien foi par semèn ? Troi foi, 4 èr d'tan. 4 èr d'tan ? Bin, 4 èr d'tan. É pandan sé 4 èr d'tan la, kosa ou fé ? Mé la, malérèzman, moin anvi dir malérèzman, parske mi dializ lo matin 6 èr. Ah. Donk, kom i ariv, mé défoi, si ma dor in ti pé tar, mi dor. Ouais, ouais. Mé apré, moin, kom mi lèv, mi mèt mon Kanal Austral. Ah bon, Kanal Austral, laba, nou di... Maman, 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 mé tout banna i oi amoin VIP laba. Ah. Dayèr, mi arofé koukou tout lo moun mèm, hein. Ouais, ouais. La SDA, sé mon fami, i soign amoin. Ouais. Elodie, Margaret, parèy, lé zinfirmièr i vien la kaz. Ouais. San banna, mi lé rien, hein. Lé bon, alor, OK, hein. Sé sa i fé mon fièrté zordi de, épi mi di osi, lès pa moin tro tonm atèr. Si néna in ti marmit, ézit pa, apèl amoin. Ma bros zot marmit. Bin. OK, OK. Madam, ma di d'espri, moin, alor, hein ? Ah, non, mé sirtou la, demoun partou dan lil i amenn marmit la kaz, hein. É zordi, mi di, bros toultan marmit. Touzour. Malgré mon, 10 éro marmit, touzour, touzour, ah non, touzour 10 éro. 10 éro mèm marmit. Bin, mon bra lé in pé andikapé, bin, parèy mèm. Ouais. Mon bra lé in pé andikapé, mi di, mon madam, ankouraz amoin in pé. Ouais. Kan i pèy la, ah, li lé dakor. Mé si ma di in kamarad, ma bros son marmit zantiman la. Ouais. Ah, bros ou mèm. Ah, i vé pa sa, i vé pa. Mé koman i fé pou zoinn aou ? Kèl niméro de téléfone ? 06 92 08 00 83. Mé bon, nou di banna, ah, gard bien, apèl amoin. Ah non, mé... Parske apré, shak demoun i apèl amoin, eh, donn amoin in kou niméro pou moin la. Eh, di kou la, ma mèt si in gran tablo dovan mon biro. Omoin, konm tout lo moun i oi. Mi oi tout suit, mi di tout suit. Non, mé la rann amoin sèrvis télé, hein. Mé bon. Mèm mi di aou, néna i di aou, plasman de produi, ou sa. Non, sé... Mé la, fé pa plasman de produi, ou bros marmit. Oui, voilà, mi vé dir, mi rann sèrvis demoun. Sèrvis. Bon, épi, i pèrmèt amoin de fé konèt amoin in pé myé. Voilà. Sof ke la pi la barb. Ah. Demoun i di, ma fé, ou la tir la barb. Mi di, non, mi èm mon madam. Sé par amour ma fé sa. Ah. Konpran ? Bin, lé bon, alor. Mé, onètman, sé in nouvo pop, li rodémar an 2019. Bin, lé bien, alor. Dayèr, kom ma pa fé in koukou, bin, mi fé big up Kanal Austral. Voilà. É shanj pa. Lé bon. Rès touzour parèy. OK, mon Paul. OK. Alé. Alé. Akoz sa apré koman ? Mé parske la limièr lé yèr. Eh bin, di amoin, tourn, fé in, koman i di sa, in 360 degré. Ou pé fé in 360 degré ? Mé la, ou tourn si ou mèm, la. In 180, alor. Lé bon, alor. OK, koukou mon fils, koukou mon chéri, ma bèl-mèr, ma bèl-sèr Amandine é sé zanfan. Big up Kanal Austral. É Marie, fé pa in koukou, non ? Bin, mi vien di mon chéri. Ah, chéri, ah, chéri, sé Marie, alor. Bin oui. Coucou Chanel. Salut Chanel. Voilà. Eh, coucou Rudy. Rudy. Alor, moin, ou koné, mi lé in fan de Saint-Roland, notaman le pain de mie Saint-Roland. Le pain de mie Saint-Roland. Ah oui. É zordi, nou néna avèk nou, hein, ce qu'on appelle le boss des boss de Saint-Roland, c'est-à-dire monsieur qui a son entreprise, qui gère l'entreprise ici de Saint-Roland, oui, et des divers pains de mie. Et donc ce soir, li néna un nouveau pain de mie. Un nouveau pain de mie. Un nouveau pain de mie, donc, li sa fé dékouvrir anou avèk les céréales complètes. Hyper protéiné. Alors, parle-nous de ton nouveau pain de mie. Alors, ça, c'est un pain hyper protéiné. D'accord. C'est indiqué pour les sportifs, pour les gens qui veulent surveiller leur poids, mais aussi pour les diabétiques, parce que c'est un index glycémique très bas, 25. Donc, eh ben, voilà. Et c'est pas de l'arabe. C'est pas de l'arabe. Non. Voilà, donc c'est à base de protéines et de légumineuses. Voilà. Et voilà, ben, écoutez, je vous laisse goûter. Ben, Julie va goûter, hein. Et ça sera prochaine dans quelques semaines. Ah, on va le goûter aussi, alors, ouais. Excellent. Et on pourra le trouver dans quelques semaines. Avec du beurre. Et mais dis-moi, il faut pas seulement être sportif pour manger ça. Non, on peut être musicien et manger ça. Et voilà. Ça fait du bien. Voilà. Et être chanteuse aussi. Et manger. Ah oui, la chanteuse, bien sûr. Comment tu dis ça ? Protéiné, hyper protéiné. Pain de mie protéiné, hein ? Eh, Tropical Deng i ariv la, marmay. Amenn sa dan zot sak, hein ? Pas de problème. Ah bon. Et où est-ce qu'on peut le retrouver ? Même pour Grand Raid. Eh ben, bientôt dans tous les magasins. Oui. Et ça arrivera dans quelques semaines à La Réunion. D'accord. Fabriqué ici. Voilà. Enfin, je dis... Rappelle-nous un petit coup là, c'est Saint... C'est Saint-Rolland. Saint-Rolland, hein. Oui. Tous les pains de mie Saint-Rolland. Mamie, voilà, mamie ador mon pain de mie Saint-Rolland, que ce soit avec le Nutella, le jambon, le fromage ou autre, mi èm Saint-Rolland. Eh ben la, mi lé kontan. Voilà, ben, voilà. Ok. Merci. Merci beaucoup. Bravo à toi, en tout cas. Bravo. Ah, mé la, mi dékonsèrté, mi koné pi kosa. Mé pou mon métié mi fé, gèt marmit la. Kèl pardon mi gingn fé la, Jimmy ? Sa sé marmit Kanal Austral, sa. Mé lé maléré de voir sa noir konmsa, lé pli noir ke moin. Ah, la, atann, ma blanshi in ti pé, voilà. Mi vé pa oir marmit konmsa noir. Ah bon ? Mé non. La proshèn foi, ou pas in kou isi, ou di bros in pé bann marmit la, hein, François ? Ben voilà, nou la trouv in moun ke lé malad de oir marmit konmsa, i aranz anou. Ben, voilà. Ben, konmsa, li vien, li donn anou in koudmin. Eh, François, di son marmit. Alor, kont konbien néna la ? Kont pa lé mien, hein ? Lé mien i pèy pa, hein ? Ben. Bon, alor, bon, ben, ok. É nou pas a tab, sa va ? Eh, ma oubli Charlie, Charlène, é Laetitia, Fabiola, Rudy, tout le monde. Ok. André, tout le monde, ma fé gro koukou. É lé bon, fé in bon koukou, lé bon. Ouais. É kisa i mont anba marmit la, kisa i néna ? Alé, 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 lé sho. Lé sho ? Ah oui. Li na poin le droi, di amoin, li na poin le droi tro forsé, li. Ah bon. Non, bon, voilà, son bra lé, ouais. Ah, sa na fistil la, ti gingn pa. Mé kouvèrtir marmit, oubien boushon marmit, oubien pou anlèv. Sa sé le... Sa sé le kok masalé o pomdetèr. Sa fini, fini, dopi bonèr. Ben, o pomdetèr. Voilà. Apré, ankor. Sa sé le poi sitrouy. Poi sitrouy. Voilà. É apré, ah, moin di sitrouy, ou di sitrouy. É apré, voilà. Bouyon larson. Le bouyon larson. Alé. Ça, c'est le bouillon larson, ce que tu veux. Sété in marmit dolo sa, François ? Oté, sa in marmit bouyon, la di amoin sa, i fo pa moin mi boir parske mi sa travèrs la rout an kornish, é la rout an kornish na poin la plas pou arété. La di amoin non, boir pa sa. Sé sa, Calix i apèl sa galopé. Galopé, voilà. Galopé. Ben, nou va fé in koukou a Calix. Voilà. Calix, nou pans aou, parske na galopé aswar. Voilà. Bon, ben, on passe à table, c'est bon ? Oui. Allez, c'est parti alors. Ouais. Tout le monde à table. Eh, la pa gard mon ri. Sé pa li, an fèt. La pa li avèk li. Eh ben. Li la gout de marmit. Mé bon, pa grav. Fé révèy tout bann anvi, Lola ou lé zoli, bann zié an déor la tèt, kan ou lé dan la fèt, kan ou soulèv out zip anlèr, bann zié i bat pi, i fé mont la tansion, bann gars zot tout zot lé sho, zot tout zot lé sho, zot tout zot lé sho. Lola, poukoué ou lé konmsa ? Sa bann gars lé antrin mat aou. Ou fo ki la, ou la mont souvan. Popol ! Lola, ou koné ou lé sexy. Sé gars la, pa bezoin dans konmsa. Sinon bann mal va pa pou ou. Alé ! Lola, poukoué ou lé konmsa ? Merci. Moi, je mange pas les caviar. Fais attention à ça, hein. Ça s'appelle galoper. Fais tirer, fais tirer, Pardon ? fais tirer. Galoper, comme le cheval. Mais dis-moi, est-ce que tu as appuyé sur le bouton rouge, là ? Ah, j'ai appuyé sur le bouton rouge. On se régale, c'est du bonheur, c'est du bonheur, voilà. C'est du bonheur dans tout, dans le côté cuisine, le côté humain, le côté culture, musique, voilà. C'est tout, voilà. Bon, mais en tout cas, va pas si fort là-dessus, hein. Là. Non, non, parce qu'il faut pas trop. Bon, ok. Faut goûter. Faut goûter, oui. Bien galopé encore. Ah oui, doucement, hein. Pourquoi la sort amoin une blague, talèr la, mé sé... Oui. Pardon. Ah, parce que... Ah, mi yèm bien la son. La pa moloté, mi yèm bien la son. É la, é, akoz ou mèt sa ankor, koman sa i ashèt ou ? Hein ? Non, sé pa la soup, le bouyon la son. Mé la poin piman, oh ! La poin piman. Ah, sa lé bon. Coucou, Mamie Charlette et maman. Coucou. J'ai pas fait le bon sens, hein. J'ai pas fait le bon sens. Tout le monde a donné un coup de main. Merci à vous, Jean-Claude. Merci à vous de l'accueil. Merci. Merci tout le monde. En tout cas, ce soir, moin néna in ti pansé pou kèlkin ke la kit anou, ke lé parti, in ami, Daniel Phillips. Ah, d'accord. Ah oui. Ouais, ouais. Moin néna in gran pansé pou sèt pèrsone-la. En tout cas, Daniel, repose en paix. É nou lé la mèm. D'accord. Merci, Daniel. Merci bien. Merci, Daniel. Mais bon, et Paul, oui, est-ce que vous me dites merci comme ça, madame, pour dire merci ? É parske ma zamé été rékonpansé par mon madam. Si ou la demann ali, ah ben, li la fé. Ah, moin la pa fé rien, moin. Alor, ma di, zordi, moin, mèrsi, ma di, de rien. Ah. Ben. Voilà. Ok, alors, ben, merci bien, la, Paul. Ouais, de rien. Hein ? Allez. Marie-Lou, merci bien d'être venue. Super. Hein ? Merci. Leïka. Leïka, hein ? Et merci aussi à la Corse d'être là ce soir aussi avec nous, avec les chansons et tout ça. Merci bien tout le monde. Et madame Marie. Oui. Merci. De rien. Mé aswar, pa fé gran shoz, on diré, ou. Ah ben, moin la, konm ou la pu voir, néna in ta la fé, koman i fé sa la, mé la poz, ah ben, fé parèy. Bon, madame Papa, nou artrouv. Merci. Ok. Allez, Julie, nou artrouv la prochaine fois. On se retrouve. Bisous, bon appétit à tous et à très bientôt. Mais bon, à très bientôt. Alors, allez, nou artrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission. Toujours sur Kanal Austral. Bonne semaine à tous et à la semaine prochaine. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion. Lé zoignon i fé plèr amoin. Ah, sé zoignon, alor. Ah, lé zoignon. Pa pèrsone la tap aou. Pèrsone pa tap amoin. Ah ben, lé bon, alor. Oubli pa, si tap amoin, mi rann. Si tap amoin, mi rann. Ben oui. Alor.